Zoo koj mog tus neeg kuv hlub, txawm hais tias tiam no koj thiab kuv wb tsis sib tau lawm los mus ua koj lub neej kom zoo zoo nawb mog. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog muaj ib hnub twg luag tsis hlub koj ces koj mam paub txog txoj kev uas koj thiab kuv wb sib hlub tag dhau mus es koj xav txog ces lig lawm os. Koj thiab kuv wb txoj kev hlub yav tag dhau los ces cia tsis txhob nco txog lawm mog. Yog hais tias muaj ib hnub twg koj mus ua lub neej zoo lawm ces kuv nrog koj zoo siab xwb os. Yog ib hnub twg koj mus ua lub neej los kua muag ces qhia rau koj paub hais tias kuv nco koj heev li os. Yog hais tias hnub twg kuv pom tau hais tias koj quaj ces thov kom koj nco hais tias kuv tseem hlub koj thiab no. Yog hais tias hnub twg luag hlub koj lawm ces kuv nrog koj zoo siab xwb os nawb. Ntawm koj thiab kuv wb txoj kev hlub yav tag dhau los ces koj ua ib siab es tsis txhob nco txog lawm mog. Txawm koj nco txog npaum li cas los ntshe yuav tsis muaj hnub uas wb sib ntsib ntxiv lawm os. Txij hnub no mus ces yuav tsis muaj kuv lawm os. Yog hais tias muaj ib hnub twg tsis muaj kuv nyob hauv lub ntiaj teb no lawm ces thov kom koj nco txog kuv thiab nawb mog. Koj thiab kuv wb txoj kev uas mus ua si ces ntshe yuav tsis muaj ntxiv lawm os. Hnub twg koj hnov hais tias tsis muaj kuv nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces ua ib siab es tsis txhob nco txog kuv lawm mog. Tiam no kuv zoo siab hais tias kuv yug los ua ib tug tib neeg uas tsis zoo li luag es kuv thiaj tau txoj kev zoo li no. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, kuv yuav thov daim ntawv daim ntawv los ua ib tug neeg kom zoo es tsis txhob zoo li tiam no lawm os. Tiam no ces txawm kuv yuav hlub koj npaum li cas los ntshe yuav tsis muaj hnub uas wb sib tau ntxiv lawm os. Yog hais tias koj twb mus ua koj lub neej lawm es kav tsij mus ua koj lub neej kom zoo zoo xwb, tsis txhob nco txog lawm es koj tus txiv thiaj li xav hlub koj. Ho hais txog ntawm kuv ces cia ua ib siab es kuv mam li mus nyob ib leeg xwb os. Yog hais tias hnub twg kuv mus nyob zoo li cas lawm ces cia koj mam li nug kuv moo mus seb kuv nyob zoo li cas lawm nawb mog. Kuv vam thiab cia siab hais tias muaj ib hnub twg kuv ncaim lub ntiaj teb mus lawm ces ntshe yuav tsis muaj kuv cov duab thiab.